Tenemos ya el máximo. Ay, se me está trabando. Se me está trabando, chicos, se me está trabando. Y es verdad. La subimos al nivel máximo. Mentira, pero es el Wii. Y justo me quedo solo. Es que sí estaba con Ferchu. Me abandonó y a mí me da miedo las oscuridad. ¿Verdad, niño? El niño no habla. Conseguí todo. Esto es. Lo malo es que tengo hambre. Colocar. Te voy a matar hambre, ya. No quiero matar hambre. Ya tenemos el lajo. Perrito. El máximo. Lo malo es que tengo hambre. ¿Te voy a matar? Lo malo es que tengo ¿Sabe cuál es el hambre? ¿Sabe? A ver. ¿Canela? ¿Ah? ¿Cuánto cuesta? Sí, no, tampoco ya va a haber unos 2, 3, hasta 10 ya va a tener el tuyo igual, 5 días. Sigue el fierro, ¿cuál? Fierro. ¿De ahí? No, fierro. Bueno, voy a concluir ya mi gato. Pegas este de acá de la leche. Ese rojo, sí, ahí estaba. Sí, pero es que estaba separado. Igual. ¿Cuál busca yo? Fierro. Que había uno que decía fierro, tenía ese. Ajá. Y el arbolito igual. Algo perdido. Pero sí, creo que dijo que tenía ahí como la acababan de pasar esa promoción de la planilla, todavía no me acordar. Está creando bueno la base. Ya tengo todo esto, ya tengo. Tengo la fogata máxima. La fogata máxima. Yo tengo que pasar por eso. No, ¿verdad? Nada más tengo un niño que le cantar a todo. Ay, no tengo hambre, soy humano. Algo que me da. Muchas comidas. Como lobos.
Por Dios. Me están dando lo que quiero. Sí, porque de hecho yo estaba buscando esa promoción, pero no la había llegado a los clientes. No me la han aprobado. No tengo la basecita. No tengo la basecita. No para ti, pero tú sabes que yo estoy siempre en todas las ubicaciones. Ya tengo el primer nivel. Está hasta allí. Esto por lo vamos para acá. De lado. Sale el cielo. ¿Sabes? Eso. Y este era un vino normal. Ay, pero luego soy un pirata que me parte un rayo. ¿No lo gustaste? Comí de todo. Más hambre. Fue Kicho, fue. Ah, sí, bueno. Tengo que besarme el ciervo. Algo malo. Apenas me pegó y ya me di cuenta que ya estaba. No manches. Déjame que estoy buscando al primer niño. Todavía no han llegado los maestros, no tuyos. Pero todo. Me voy a morir. No, porque me voy a morir. No me voy a morir. Bro, en serio. Es el peor jugador de esto. No, pues no. Yo soy el peor. Yo soy el peor jugador ya que subimos yo. Mira, así. La fogata en nivel 100. Eres el peor jugador porque casi te mueres por un minuto. Ay, yo no disparar. Necesito. Mañana no vas a chocar tú ahora. Mañana el sábado. Aquí no, pero allá en el centro sí. Pero ya voy a ver. No me voy a ver. Cosita fea. Ay, ya. Ya terminé la clase. No, ya está mañana. Vamos en el día 10 y
Va a llover, chao. Ratito. Va a llover porque Chucho invitó una cosa. Esta Ya, es más difícil sacarle un... siento ruidos así. No puede ser, no puede ser. Y una vez otra. Antes estaba lloviendo. Vaya con fin, candelas ocultas. Que hace bueno. Se me cayó un rayo, ¿Qué basura que tiene aquí? ¿Dónde va a caer un rayo? ¿Este es transparente? Casi un rayo. Sí. Aquí en medio rollo, ¿va? Ya tengo los dos niños. Será bueno, chicos, eso debería a buscar al siguiente niño. No, este sí está bien mal. Bien mal, bien mal, bien mal. Bien mal, bien mal. Entonces, no sé qué no puedo. No puedo subir. Pero si ahora sí puedo. ¿No? Ya comí. Ahora con el hacha, con el hacha. Yo sé que puedo, yo sé que puedo. No puedo, no puedo, no puedo, no puedo. No puedo, aunque sea. No, no puedo. No le he cambiado el cambiador de piel. Por fin se hizo de noche. Oh, no. Ahí está el pollo Angelito. Dios mío. Ahora. Oye, ¿sabes qué? Mande. Mande. No, es la blog. Angelito, la pongo si se lo tiro ahí de la señora. Creo que comprar mi para que no se puede. No, nada más no está dos. Nada más no está dos. Creo que esta noche no nos ataque. Voy a echarle combustible porque no quiero que no tengo. Ah, bueno, ya no tengo.
ya no, este va a ser mi último día en vivir. No. Vida. No, perdí todo. Bueno chicos, hasta aquí termina el video de hoy. Suscríbete. Siempre tienes que adorarme. Siempre tienes que adorarme. Siempre. Hey, siempre tienes que adorarme. Siempre.